Tere hommikust, meie jaoks on pühapäeva hommik, finaalide aeg, träägikeeles eliminaatorite hetk on kätte jõudnud ja ma saan aru, et tegelikult vist isegi üks ajasõit tehakse ennem, et rada testida ja siis otsustatakse, kas me sõidame siis neljandik või 8 miili, kas siis 400 meetrit või 800 meetrit või 200 meetrit. Põhimõtteliselt mina siis vaatasin eile õhtul kõik logid üle, analüüsisime neid sõite. Mis ma võin siis öelda raja kohta? Rada on lihvitud siledaks, see on nagu fakt, rada on sile, ilus, sellega kannatab sõita, aga raja liimimisega on vaja veel natuke tööd teha ja kuna see on kõik värske ja rada tegelikult seisab põhimõtteliselt keset suurt platsi, kus vihmad, tuuled ja tolm teeb ka oma töö, siis ta tahab rohkem hooldust saada ja rohkem sõite. Nii et loodame, et täna peab see rada ka näiteks seal peale 200 meetrit, nii et rajamehed lubasid endast parima anda. Meie vaatame üle autode seaded, tehnika ja lähme line-upi ja võtame siis selle viimase. Praegu hetkel on muidugi küsimärk, kas Ike suudab need nupud ja jalad nagu koos tööle panna, sest eile viimase stardi logis oli näha, et tal need transbreigi ja pampi nupp ja gaasipedaal, need ei tööta nagu ühe aju otsas, et need elavad oma elu, aga loodame, et nüüd täna õhtul või öösel oli tal aega natukene mõelda ja harjutada peas läbi see asi ja teeb selle oma ära, aga tänaseks hetkeks me ei ole mitte ühtegi starti, ütleme siis selle Camry poolt näinud. Auto pole isegi kükitanud, ennem Ike tõstab jala, aga no mina ei ole veel püssi põõsal visanud, mina hoian lihtsalt nüüd pöialt, et gaas on põhjas ja nupp lastakse lahti ja me näeme ka mingisugust starti, sest see annab natuke jõudu ja boosti selleks järgmiseks võistluseks. Küll mind ennast koha peal järgmine võistlus ei ole, aga Tõnis on minu käed, jalad ja silmad, nii et mina olen siis seal Hispaanias, istun kuskil künka otsas ja hoian siis logidel silma peal. Nii et läheme line-upi. Stardis on nelivedudel selline oma, et ikka kogu aeg on nii-öelda piiri peal. Nagu ka Tundub natuke närvis olevat. Aga sõidab 10 aega, mina pakun. Vaatame väiksemaid klasse ka. 9,42, 243 km tunnis, 9.42, 243 km/h. See ei olnudki, tuleb ikka ühestest täna, see siit, kui me 60 jalga vaatame, siis 1,6, 60 jalga, see oli jälle siis 9.0 sõit oli väga vähe. Gert Orusaar. Seitse 52 nagu peab. Ei, midagi ei ole muutunud. Kõik on sama. Kõik on sama, seade on sama, kõik on sama. Alla algusesse panime juurde ja käigu vaatame varem. Lase kaugele, jah. Jaa, aitab. Aga hea. Hoiaks võid pikemalt teha.
Ei, ta ei pea veel. Rada on nagu natukene parem, natukene, aga mitte veel ei ole korras. Mis on tuli? 8,91. 8,91 sellise sõiduga. Uus kiirendusfänn. 8,91. Paneb subtiitri alla, vaata. Või tähendab siis kokkuvõttes nagu kolmanda koha või? Kolmanda koha või? Minu teada kolmas, jah. Meil on esimene. Arnover teine. Ja sina said kolmanda või? Esimene sõidukoht küll. Riivo ei sõitnud kiiremini või? Ei, Riivo on Outlaw Extreme. Muidugi, jah. Unustasin ära, et ta ei tahti võidu sõita. Vaatame 9-0 siis eile sõitnud Jevgeni Pitškovs. Esimene aasta otsus maa. Kui kõik õnnestub, võiks tulla samasugune sõit, aga kui läheb paremini, siis ju peaks minema ka... Siis tasub siis ikka peale hoida. Kunagi ei tea, millal võit siis läbi saab. Kedagi jälgima ta ei pea. Väga sõgedalt liigub. Läti Audi. Jevgeni Pitškovs, 8.85! 237 km/h, 8,85, 237 kilomeetrit tunnis. Tuleb võtke aega sõita korralik tulemus. Andres, sa said teise koha või? Mis said? Mis said, ma ei tea. Ma niimoodi kuulsin, et Bemm sai kolmanda. Okei, väga tore. Kuidas sulle meeldis, et kuidas mees sõidab? Kuule, Superstreet läks eelnevatel aastatel ju paremini või esimene aasta? Ja, aga nüüd nagu start oli raju, on ju? Start ei olnud nii raju, sealt edasi. See, mis sealt edasi toimub, see on raju. See oli raju emotsionaalselt talud, on ju? Igat pidi. Autoklassi 7.52 tulemusega esimene kvalifitseeruja. Klassi indeksis ongi 7,5. Läheb jõudu. Andresel on plaan nüüd sõita oma esimene 7. Väga targalt sõideti. 9.06 kilomeetrit tunnis. 63,24. No on ikka täitsa sõgedad vanad mul need tuunitud autodes. Siin on Peljo koos selle Andresega ikka suht samas augus.
Samasugune nagu Veljo. Muidu ma saan sellega pihta. Aga hea, see raja lõpp on ikka natuke kehva veel. See oli täies lõikus saada. Läheb peale, et nii on õppe auto. Burnouti oskab juba 3. kord järjest teha väga hästi. Burnoutiga on kõik korras. Kohe pärast ma riigi lõpuks lahti võis. Käigukasti turbiin läks. Kerisite peale? Ei, siin vaata liiga kaua istus teitsis. See puu ei läinud käima. Nii juhtub, puu ei läinud käima ja istus teitsis, lasi selle turbiini õhku. No nii rahvas, Andres Miller. Burnout juba tuleb.
285 kilomeetrit. Siin 2 titaani paneb. 60 jalga 1,09. Nii et päev läbi. Velja tegi 7-1. Riiva tegi 7-2. Otsast lõpuni see nädal Nii et OLX, okei, vaba. Lõpp oli täitsa surnud. lõpp oli jah. Peab olema jah. Igaks juhuks võtsin täitsa maha, noh, täiesti surnud. Mees on rääkinud. Andres, kuidas siis esimene OL-i võistlus oli? Väga pingeline. On jah? Ei ole nagu niisugune tilli näppimine seal kompis Super Streetid ja ma ei tea kus kohas veel või? Jaa, see on ikka ööpäev. See on ikka meeste ala. Jaa, see on meeste ala. Tahab natuke saada närvi ja tegemist ja siin on juba, pead olema valmis, et asjad lähevad katki ja kõik siuksed asjad. Mis juhtus, oli viilipaar läks pooleks? Viilipaar läks pooleks, ma ei tea viimast sõidus. Ega see oli ju, oligi vana ju. Ma ei tea, kui vana ta oli. Ma arvan, et ta oli aasta sõitnud. 21 aastat minu tegite selle. No siis me sõitsimegi ühe hooaja, rohkem ei sõitnudki, või ühe paar võistlust või ühesõnaga väga vähe ka ei ole sõitnud. 2 nädalat aega sättida. Jah, meil võib natukene tugevdust peale teha. Jaa. Ega ta kohe, ta läks sealt samast 200 meetri peal, kus... Aga sellel võis olla see, et vaata see läks ja ta läks küljega maha ja murdis äkki või? Võib-olla, ma ei teagi. Enne 200 meetrit oli maha. Jaa, ma kuulsin, et imelik kolina, mõtlesin, et ei see nüüd on, ma mõtlesin, kas mootorid on laiali, kus ei ole, kus põhja alt tuleb. Ei no kus see mootor niisama ei lenne. See pritsib ennem sul mingid vedelikud välja, ta niimoodi kolinaga ei lähe. No aga ma vaatan logi ära ja siis vaatan ära Ike logi, kuulame ära Veljo muljed ja siis võtame otsa kokku. Ei no nuputausa kõik tuli, aga lihtsalt see hirm ikka, et selle poweri on see, et ma sõidan, mina ei tunne seda hirmu ette, vaid ma saan aru, et ma olen väljas. Ei ole väljas, et siis juba kui sa maha siis ma ei tunneta seda toota, millal ma maha lasen, miks? Kui sa 0,4 sekundiga maha lased, sa ei saagi sellest aru. Aga võtame siit kokku. Mehel on ikkagi esimene võistlus ühe mürsuga. Et testipäeva te nägite, nüüd siis nägite ka võistlust, et siit on ainult edasi minna, ega tagasi ei lähe enam. Ei. Kiiremad. Tegelikult on äge. On äge, jah. Kiiremad. Ja ma arvan, et kui ta saaks selle 100 meetrit läbi, vaata, siis ta tuleb, ütleb, et ma ei teadnudki, mis see tähendas, see kiirendus enam. Et keegi sõidab sulle rekkaga tagant selga, kui sa diivaniga suure tee peal vedeled näiteks. Aga teie minge pange subscribe ja like ja siis ma tulen juba filmin mõne järgmise võistluse, kui ma olen Hispaania puksalt tagasi tulnud ja vähe pruunim, nii et davai, tšau! Tšau!